Sam number 8-na. Hla ṭhuoitu ta ding, Gitit le sak ding. David inpakna hla. Lalpa ropuina le mihriem ngirhmun. Aw Lalpa, kan Lalpa, hnuoi chung po poa hin i hming a va ṭha de. I ropuina chu van chungahai khin i sie a. I hmelmahai le phuba latuhai sukdeina dingin, nangma dotuhai lei chun nautehai le ne ne laihai baua inthok chun hratna i suknghet a. I van, i kutsuokhai, thla le arasi ruothai khi ka ngaituo chang chun, mihriem hi ieng am a na i hriet zing hlak a, mihriem naupa khom hi ieng am a ni a i kan hlak a. Ama chu vantirkohai neka inhnuoi met chauvin i siem a, ropuina le chawimawina inkhumtir si a, i kutsuokhai chunga hin thu i neitir a, a ke hnuoiahai iengkim i sie a, beram le bawnghai po po le, a nih, ramsahai khom chu, chungleng vate le tuifinriet ngahai, tuifinriet lampuia fehai po le. Aw Lalpa, kan Lalpa, hnuoi chung po poa hin i hming a va ṭha de. Sam number 9-na. Hla ṭhuoitu ta dingin, Mutlaben le sak ding. David inpakna hla. Lalpa chu roreltu a nih. Lalpa, i kuoma chun ka lungril po poin lawmthu hril ka ta, i thilmak thaw po po chu inhriettir ka tih. Nangmaa chun lawmin hlim ka ta, aw nang chunghnung tak, i hming inpakin hla sak ka tih. Ka hmelmahai chu an tlansiet phing leh i hmaa chun an innui a, an insui a, an bohmang ta a nih. Ka ta ding awm hrim le ka thua hin nangin i mi ṭan si a, fel taka rorelin lalṭhungphaa chun i ṭhung a, hnam tin chu i hal a, mi rilohai chu i sukbohmang a, an hming chu kumkhawtluonga dingin i thaihmang ta a, dotuhai chu an beidawng zo a, kumkhuoa dingin sukbovin an um ta a. I khaw sukrem tahai chu anni hriet zingna pumin a bohmang ta a. Lalpa ruok chu kumkhuoa dingin lala a ṭhung a, a ṭhungpha chu rorelna dingin a buotsai ta. Ama chun khawvel hi fel takin ro a rel pek a tih. Chuongchun Lalpa chu neksawra umhai ta ding chun kulbing insang ning a ta, lungzing huna chun kulbing insang lo ning a tih. Chuongchun i hming hretuhai chun ring an ti che a, nang Lalpa chun nangma zawngtuhai che chu i maksan ngai si naw a. Lalpa Ziona um chu inpak hla sak unla, mihai lai chun a thilthawhai chu hril ro. Thisen insuo suo sal hlaktu chun anni chu a hriet zing hlak si a, mi rimsihai khek ri a theinghil ngai nawh. Aw Lalpa, mi lunginsiet la, a mi theidatuhai leia ka lungzingna hi en ta. Nang thina kawtkhara inthoka mi sansuok hlaktu, nangma inpakna po po chu kan hriettir theina dingin, Zion naunu kawtkharahai chun i mi sandamnaa hin hlim ka tih. Hnam tin chu an khur siemahai chun an tlum a, an len pha ruoka chun anni ke ngei a awk ta a. Lalpa chun an hriettir a, rorelna chu a tir suok ta a. Mi rilo chu ama kutsuok ngeia chun a awk hlak. Mi rilohai chu Seola chun kir nawk an ta. Hnam tin Pathien theinghil hmang hlakhai chu, pasiehai chu theinghilin um rawp naw ni hai a. Mi rimsihai beiseina chu kumkhuo chun bosawng naw nih. Aw Lalpa, tho la, mihriem chun hnena chang naw raw se. Hnam tin chu i mithmua rorel pekin um raw hai se. Aw Lalpa, anni chu sukṭi la, hnam tin chun mihriem el an nih ti inhre raw se. Sam number 10-na. Misuolhai sietna dinga ṭawngṭaina. Aw Lalpa, iengdinga hla taka i ngir hlak am a na? Iengdinga lungzing hun laia inbi i na? Mi rilohai chapona leiin mi rimsihai chu hnawt zekin an um hlak a. An thil suol ngaituo suokahai chun anni ngei awk raw hai se. Mi rilo chun a lungril dit zawng chu a uongpui hlak a. Mi duam chun Lalpa chu a peithlak a, a hmusit hlak. Mi rilo chun chapo hmel putin phu phut naw nih, a ti hlak a. A ngaituona po po chu Pathien hrim a um nawh ti ruok hi a nih. A umdanhai chu ieng lai khawmin a tlung zing a, i rorelnahai chu chungtieng hla taka a hmu phak naw a um dai a. Ama dotuhai po po hlak chu a nuisan el hlak a, a lungril chun chang naw ning, sun po po chenin lungzingin um naw ning a ti a. A bau chu ṭawngse inphurna dam, thlemna dam, suknawmnatna damin a sip a, a lei hnuoia chun thil suksuolna le khawlona a um a. Khuoa inchan rukna hmunahai a ṭhung a, hmun fienrielahai chun pawitawk lo mihai a that hlak a. A mi tin en iengkhawm thaw thei lo mi chu an chan ruk a, sakeibakneiin a puka an chan ruk angin, ama chun fienriela an chan ruk zing hlak a, mi rimsi man dingin an chan hlak a, mi rimsi chu a man ngei a, chuongchun a lenin a kei lut hlak. A bawk phek a, a kun a, iengkhawm thaw thei lohai chu mi hrathai suktlukin an um hlak. A lungrila chun Pathienin a theinghil a nih, a hmai chu a thup a, iengkhawm hmu naw nih, a ti hlak a. Aw Lalpa, tho la, aw Pathien, i kut hang inlet ta, mi rimsihai chu theinghil naw. Iengdinga mi rilo chun Pathien a hmusit am a na, a lungrila phut naw ti nih, a ti hlak am a nih a na. Hmu chu in hmu zing ta a, i kuta thung dingin thil suksuol le suknurna i en zing si a. Iengkhawm thaw thei lo mi chu i kuoma an kawltir hlak a, pabohai ṭhangpuitu i ni hlak kha. Mi rilo ban chu suktliek la, mi suol ruok chu a ritlona i hmu naw der hma khat chun zawng suok rawh. Lalpa chu kumkhaw tluonga dingin lal tak a na, hnam tin chu ama rama inthawkin an bohmang tah. Lalpa dawtheina dit zawng chu i ngai ta a, an lungril chu buotsai ta, ina chun inngaitir bawk i tih. Pa nei lohai le nêksâwrna tuortuhai rorêl pêkna dingin, hnuoi mi ṭium takhai chun an sukṭi nawk ta nawna dingin. Sam number 11-na. Hla ṭhuoitu ta dingin David inpâkna hla. Lalpa chu ei himna a nih. Lalpaa chun ka ringna ka'n nghat hlak a, iengtiziea ka hringna kuoma in tlânga chun vate angin vuong hmang ro in ti am a na? En ta u, lungril indik tak put chu inthim hnuoia an kâp theina dingin, mi rilohai chun thal ngul an kuoi a, an thal chu a hruiah an inbûk diem ta saw. Lungphumhai chu suksieta an um chun, mi felin ieng am thaw thei an ta? Lalpa chu a biekin inthiengah a um a, Lalpa chu vana a lalṭhungphaa chun a um a. Mihriem nauhai hi a mitin a en a, a mit ngei chun a fie hlak. Lalpa chun mi fel chu a fie hlak a, mi rilo le nunsietna ngaina mi chu a hringna chun a theida hlak. Mi rilohai chunga chun meiling insuortir a ta, mei le thli lum tak chu an lo chan ding ning a tih. Lalpa chu a fel si a, felna hi a ngaina hlak, mi indik takhai chun a hmêl chu hmung an tih. Sam number 12-na. Hla ṭhuoitu ta dingin Seminit le sak ding David inpâkna hla. Lalpan misuolhai rorêl a tih. Lalpa, mi ṭhangpui rawh. Pathien ngaisak mi an um ta si naw a, mihriem nauhai lai hin mi ringum chu an bo ta si a. Mi tin chun an venghai kuoma thu tep lo mei mei an hril hlak si a, inpâk ta hlêmna hmur le hlêmna lungril putin thu an hril hlak. Lalpa chun inpâk ta hlêmna hmur po po chu a thlâng a ta, thu chapo tak hrilna lei le chun. Anni chun, Ei lei hin hneng ei ta, ei hmurhai hi ei ta, eini ta ngei a ni annawm, tu ei chunga lal a um leh, an ti hlak. Lalpa chun rimsihai an nêksâwrna lei le pasiehai inrumna lei chun tho nghal el ka ta, an nuisan chu him takin inumtir ka tih, a ti a. Lalpa thuhai hi thu inthieng tak an na, tangkaruo rawtuina meia fie, vawi sari sukthieng ta hnung ang hi an nih. Aw Lalpa, anni chu nangin vawng ṭhang i ta, hieng ṭhangtharhaia inthawk hin kumkhuoin humhim tang i tih. Mihriem nauhai lai misuol chu chawimawia um pha chun, mi rilohai chu an invâk vêl ruoi hlak. Sam number 13-na. Hla ṭhuoitu ta dingin David inpâkna hla. Sansuok hnina ṭawngṭaina. Aw Lalpa, ieng chen am i mi theinghil kumkhuo ding a nih? Ieng chen am ka kuoma hin i hmai i thup ding a na? Sun nithlak ka lungrila lungngaina neiin, ieng chen am ka lungril an suol ding a na? Ieng chen am ka hmelma chu ka chunga chawimawiin a um ding a na? Aw Lalpa ka Pathien, ngaituo la, mi hung dawn ta, ka mit mi sukvar pek rawh. Chuong naw chun thinain inrawi ka tih. Ka hmelma chun ama ka ngam tah ti rawi a tih. Ka tlu chun a mi dotuhai lawm rawi an tih. Nisienlakhawm kei chun chu i ngilneina hi ka ring a nih. I mi sandamnaa hin ka lungril chu lawm a tih. Lalpa chawimawiin hla sak ka tih. Ka chunga ṭha taka a thaw ta leiin. Sam number 14-na. Hla ṭhuoitu ta dingin David inpakna hla. Mihriemhai invetna. Mi invet chun a lungrilin Pathien a um nawh a ti hlak a, an se zo a, thil tirdakum an thaw a, tukhawm thil ṭha thaw hrim an um nawh. Lalpa chun vana inthawkin mihriem nauhai hi hrethiem a, Pathien zawng hrim an um am ti hmu dingin a zuk en a, a naw tieng an lo pet vawng ta a, porche takin an lo um tawl ta a, tukhawm thil ṭha thaw hrim an um nawh, pakhat bek khawm an um der nawh. Thil suol thawtuhai chun hrietna hrim an nei naw maw? Bei fak angin ka mihai an fak zo vawng a, Lalpa hlak chu an ko ngai si nawh. Chutaka chun ṭi hlawp hlawpin an um a, Pathien chu mi fel thlahai lai chun a um hlak leiin, pasiehai remruot chu insukmuolpho hlak a, Lalpa chu an humhimna a ni si a. Israelhai sandamna chu Ziona inthawkin hung suok sien la aw. Lalpa chun a mihai sala an um chu a ṭhuoi kir nawk pha chun, chu pha chun Israelhai lawm tang an ta, Jakob rawi chu hlim tang an tih. Sam number 15-na. David inpakna hla. Pathien mihai lawmna chu. Lalpa, i puon ina chun tu am cheng a ta, i tlang thienghlima chun tu am hung um a ta? Indik taka um a, fel taka thaw a, a lungrila thudik chau hril mi chu, a leia mi rel ngai lo, ruol chunga khawm thil suksuol ngai lo, a venghai hming khawm hril se ngai lo mi chu, mi suolhai chu hmusit a, Lalpa ṭituhai chawimawi a, ama ta dinga poi ding khawm an kham ta chu hlen hlak. A pung um dinga tangka inpuktir ngai lo, a thiem lem thiem naw inchangtir dinga thamna khawm la la ngai lo mi chu, chuong thil thawtu chu iengtik khawm inhning naw nih. Sam number 16. David Miktam hlimna hla. Aw Pathien, mi humhim rawh, nangmaa chun ka ringna kan nghat si a. Lalpa kuoma chun, nang chu ka Lalpa i na, nangmaa naw chu ṭhatna hrim ka nei nawh, ka ti a. Hnuoi mi thienghlim umhai chu anni chu mi ṭha, ka lawmna po po umnahai chu an nih, ka ti a nih. Pathien danghai hnawttuhai lungngaina chu la pung a tih. An thisen inhlan dawn chihai chu inhlan ve naw ning, ka hmur khawma an hminghai chu lam bawk naw ning. Lalpa chu ka ro chan ding le ka no chan ding chu a na, nangin ka chanpuol i mi vawnghim pek hlak. Inkhina hruihai chu hmun inhawihai ka puolin an tla ta hlau a nih. A nih, ro hlu tak ka hlu ta a nih. Rem mi ruot pektu Lalpa chu inpak ka ta, a nih, zanahai chun ka lungrilin a mi thunun hlak. Lalpa chu ka hmaa kan umtir rawp hlak a, ka changtieng a um leiin inhning naw ning. Chuleiin ka lungril hi a lawm a, ka lei khawm a hlim a, ka taksa khawm hlim takin um a tih. Ka thlarau chu Seola i maksan awm si naw a, i mi thienghlim hi hmawna hmu i phal awm bawk si naw a. Nangin hringna lampui chu min hriettir i ta, i hmaa chun hlimna sip liem a um a, i kut changtieng chun kumkhuo lawmna ding a um. David ṭawngṭaina, himna dinga ṭawngṭaina, Sam number 17-na. Aw Lalpa, ka felna thu hi hre la, ka khek ri hi ngai bawk la, ka ṭawngṭaina khel hril hmang hmura inthawka suok ni lova hin na lo sit rawh. Ka chungthu tlukna chu i hmaa inthawka suok ni sien la, i mit chun thlir bik nei lovin en raw se. Ka lungril hi i fie a, zana nangin i mi hung kan a, i mi fie ta a, iengkhawm i hmu si naw a, ka bau hin hril suol lo chu ka tum tlat a nih. Mihriem thilthaw thua chun i hmura thu suok leiin mi nunsie lampui chu hraw lo dingin kan vawng ṭha a nih. Ka ke kal chawihai hin i lampui chu a hraw tlat a, ka kehai hi an tleu ngai si naw a. Aw Pathien, ka ko hlak che a, nangin i mi dawn awm si naw a. Keia tieng hin i na hung dawl a, ka thuhril hi ngai rawh. Aw nang, Nangmaa ringna innghattu taphawt anni dotuhaia inthawka i kut changtienga sandam hlaktu, i ngilneizie mak tak chu inlangtir rawh. Mit nauleng angin mi kawl ṭha la, i thla hnuoia chun mi ṭhuoi rawh. Mi rilo, mi suksetu, thipui thei ka hmelmahai, a mi inhuol vel thlatuhaia inthawk hin. Anni chu anni thau veka inhunin an um a, an bauin chapo takin an ṭawng hlak. Tuhin chu ka kal chawina taphawtah an mi inhuol vel ta a, hnuoia mi sukthlu dingin an mithai chu ka chungah an infuktir zing a. Ama chu sakeibaknei sase inhawk tak ang le, sakeibaknei vanglai hmun fienrielhaia bawk zing ang chu a nih. Aw Lalpa, tho la, anni chu hmatawn la, inkuntir tlat rawh. Ka hringna hi mi rilohaia inthawk chun i kawlhnamin sanhim rawh. Aw Lalpa, i kutin mihriemhaia inthawkin, khawvel mihriemhaia inthawk hin mi sanhim la. Anni chanvo chu hi dam sunga an nei hi a na, an phing chu i rovin i suksip pek hlak a. Nauhai lungawi tawk zetin an nei a, an sum hmang mahla chu an naute senhai an thisan pek hlak. Kei ruok chun felna leiin i hmel hmung ka ta, nangma angna neia ka meng pha chun lungawi tak zet tang ka tih. Hla ṭhuoitu ta dingin Lalpa siehlaw David inpakna hla. Ama dotu po po le Saula kuta inthawka Lalpan a sanhim ni chun hi hla thuhai hi Lalpa kuomah a hril a, hieng ang hin a hril a. Lalpa chun a tahai a ngaituo. Sam number 18-na. Aw Lalpa, ka hratna, ka hmangai che. Lalpa chu ka lungpui le ka kulpui le a mi sanhimtu a nih. Ka Pathien, ka lungpui det tak a nih. Amaa chun ka hringna innghat ka tih. Ka phaw le ka sandamna ki le ka kulbing insang a nih. Inpak tlak Lalpa chu ko ka ta, a mi dotuhaia inthawkin sanhimin um ka tih. Thina hruihruolhai chun a mi zem a, Pathien ngaisak nawna tuilienhai chun a mi sukṭi bawk a. Seol hruihruolhai chun a mi khup tlat a, thina changhai chun a mi awk a. Ka lungzingin Lalpa chu ka ko hlak a, ka Pathien ka ko hlak. Ama chun a biekina inthawk chun ka rawl chu a hriet a, a hmaa ka khek ri chu a na a lut ta a. Ka phing le chun hnuoi hi an hning a, an thin ta a, a lungsen leiin tlanghai khawm chu an nghatna pumin an thinin an hning ta a. A hnara inthawk chun meikhu an tung ta ngut ngut a, a bau a suok mei chu a kang ta dur dur a, chu chun meihawl khawm chu a sukchawk ta hum hum a. Ama chun vanhai chu an kuntir a, a ṭum ta a, a ke hnuoia chun inthim sa mawp hi a hung um ta a, cherub chunga a chuong a, a vuong ta a, a nih, thliahai chun a vuong thuk thuk a, inthim hi an biek hmangna hmuna ama inhuol velna buk tea a siem a, tuia inthimna vana sum sa mawphai chu a hmaa varna lei chun a sum sa mawphai chu an kieng a, rilhai le meilinghai chu a tla ta dur dur a, Lalpa chu vanahai khin an ri ta dur dur bawk a, chunghnung tak chun a rawl an suo a, rilhai le meilinghai chu a tla ta dur dur a, chun a thalhai chu a kap suok a, anni chu a sukdar a, a nih, kawlhai an leptir zawt zawt zing a, a sukbuoi dawl ta a. Chu phing le, aw Lalpa, i kawkna leiin i hnara thuk chu suok chun a mut rak leiin tuiluongnahai chu a hung inlang a, leilung innghatna chu suklangin a um ta a. Ama chun chungtienga inthawkin a hung ban a, a mi chel a, tui tam taka inthawk chun a mi kei suok ta a. A mi dotu hrat taka inthawk chun a mi sanhim ta a, a mi theidatuhaia inthawk khawmin keia ta ding chun an hrat taluo si a. Anni chun ka vangduoi ni chun an mi thaw a, nisienlakhawm Lalpa chu ka ngirsan a nih. Ama chun hmun inthawl takah a mi ṭhuoi suok a, ka chunga a lawm leiin a mi lo sanhim ta a nih. Lalpa chun ka felzie ang ngeiin ka chunga a thaw a, ka kuthai an thieng ang ngeiin a mi thung a nih. Lalpa lampuihai chu ka hraw a, ka Pathien kuoma inthawkin rit lo takin ka lo fe hmang ngai si naw a. A rorelna po po ka hmaa a um hlak a, a thuruothai chu ka pei ngai si naw a. A hmaa chun dem kai lo ka lo na, ka khawlonaa inthawk chun kân sie kieng hlak. Chuleiin Lalpa chun ka felzie ang peiin a mi thung ta a, ka kuthai a mithmua ân thieng peiin, mi lunginsiet thei tak kuoma chun lunginsiet thei takin insuklang i ta, mi ṭha famkim kuoma chun ṭha famkimin insuklang i tih. Mi inthieng kuoma chun inthiengin insuklang i ta, chun mi kawmaw kuoma chun kawmaw takin insuklang i tih. Rinum tuor mihai chu i sandam ding a ni si a, mi chapohai ruok chu suktlawm i tih. Nangin ka khawnvar hi i mi sit pek ding a ni si a, Lalpa ka Pathien chun kân thimna hi sukvar a tih. Nangma ṭhangpuiin râl bawng ka ta, ka Pathien ṭhangpui bawkin kul bang chu chawm hlen ka tih. Pathien lampui chu a ṭha famkim a, Lalpa thu chu fie a ni ta a. Ama a ringna innghattuhai po po ta ding chun ama chu phaw a nih. Lalpa naw chu tu am Pathien a um a, ei Pathien naw chu tu am lungpui a um a? Hratna a mi tuomtu le ka lampui mi sukṭha famkimtu Pathien chu. Ama chun ka ke hi sazukpui ke angin a siem a, hmun insangahai a mi umtir hlak a, ka kuthai hi râl kâp dingin ân chuktir hlak a, chuongchun ka bânhai hin dâr thalngul a kuoi zo hiel a. Nangin i sandamna phaw chu i mi pêk bawk a, i kut changtiengin i mi kei a, i zaidamna chun a mi siem lien ta a. Ka hnuoia ka kalchawina chu i suklien a, chuongchun ka kehai hi an tleu nawh. Ka hmêlmahai chu hnawt ka ta, hnawt phak el ka tih. Sukbohmanga an um hmakhat chun nghakir ta naw bawk ka tih. An tho nawk thei nawna dingin sat bawng ka ta, ka ke hnuoia hin tlu tawl an tih. Nangin indona a ding chun hratnain ka kawnga i mi khit a, a mi hung thawtuhai chu ka hnuoia i tukdal ta a. A mi theidatuhai chu ka sukbohmang theina dingin nangin ka hmêlmahai chu i intlansiettir ta bawk a. Anni chu an khêk a, nisienlakhawm sandamtu ding tukhawm an um si nawh. Chu phing le pilvut thliin a len ang el hin ka vuok nawi neng a, tuol laia chirhak ang el hin ka peihawn ta a. Nangin mihai insuolna inthawk chun i mi sanhim ta a, hnam tinhai lua chun i mi siem ta a. Ka hriet ngai lo mihai chun ka rawng bawl tang an tih. Ka chanchin an hriet phing leh ka thu awi an ta. Mikhuolhai chu ka kuoma intuklut an tih. Mikhuolhai chu thlabar an ta. An kulbinga inthawk chun inthinpumin hung suok an tih. Lalpa chu a hring zing a, ka lungpui chu inpâkin um sien la, a mi sandamtu Pathien chu chawimawiin um raw se. Phuba mi la pêktu le mi tin ka hnuoia suktlawmtu Pathien ngei chu. Ama chun a mi dotuhaia inthawk chun a mi sansuok a, a nih, nangin a mi thawtuhai chungtieng chun i mi dawmkang a, mi nunsia inthawk chun i mi sanhim hlak. Chuleiin chun, aw Lalpa, hnam tin lai chun lawmthu hril ka ti che a, i hming inpâkin hla sak bawk ka tih. Ama chun a lal siem kuoma chun sandamna ropui tak a pêk a, a hriek nal chunga David le a thlahai chung ngeia chun kumkhawtluongin a ngilneizie inlangtir a tih.